Shalom. Dihitana di gerejaon dohot dia kadongan namo dohoti parmingguata secara live streaming di Bagas TV marsada-sada. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Masuk mahe dihita di parmingguata sadarion marede mahita sian bukuede nomor 557 ayat sada, ayat 2, dohot ayat 3. Hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi perbadia na tumapa langit dohot tanoon. Amin. Ay na mangulu dohata ni debata jala margogo mangula jala tumajom siat sadok podang si dua baba jala manorusi doi rasi rasa disirang hosa dohot todi akaring ring pedohot utok jala panguhum doi di parohaut dohot di pikiran ni roha. Haleluya. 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 Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan saelehon jala patubu madihami hapor seaon nasitong tabay mahapor seaon nami ganup ari asalam tugu lehon madihami holong ni roha naso mamarpangasi asa holong roha nami diho dohot didongan ni nami jolma lehon dihami pakirimon na mangulu asa marlas ni roha hami mabahen lomo ni rohami sayoloy mapangiduan nami ala ni anakmu
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di minggu tasadarion imanatar surat di Psalmen 110 sada ayat 10. Biar mida jahobado parmulaan ni habisuhon maruli hapistaran na sumurung do sude na mangulahusa hod do barita nai ro di saliling-liling na ido sahat na atong rap mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ali Tuhan debata say perguguy mahami mangulahon na hobar tupatik mi. Amen. Tatopo timadosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami parasi rohan na sumurung. Napungudohami di jolong martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asin roham na gudangi do. Saya si maroham mi dasadok bangso nami. Se sama dosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami. Asa muba roha dohot pangalaho nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si panguluhami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuha sesaan di dosata. Songonod dahata ni Tuhan Jehovah. Nungapola hupasisi akka pangalau sim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak mahotuaw ayaw do si paluaho. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen.
satu loki do Jesus maringan dia asal dosaki di banyu dernai do Jesus maringan dia do Jesus maringan dia do Jesus maringan dia tuna sonang doa kalau kasih seorang do Jesus maringan dia. Tabege mahata ni debata turpuk epistel di minggu tasadarion iman daftar surat di poda opat ayat sada sahatu ayat sia tajahama marresponsoria. Saya tangi hon mahamu ale aka anaha pangajaran ni sada ama jalari koti hamu magumuruhon pangatusion. Ayau pe siminik ni damang doau hasudungan jala anak sasada ni dainang. Sai eahi hapistaran eahi matutu pangatusion unang tung halupahon. Jala unang tudali akahata ni pamangakku. Permulaan ni hapistaran oddo. Tuhori hapistarani jala tuhorhon saddo nani omong tumuhor pangatusion. Lehonon nado tu ulun bulang-bulang hasoloan tupal na jagar si tutu basa-basa honon na tuho imasahatna martua maaka na tumangihon hata ni debata jala na piopsa. Amen. Taharti dokkom maha porsiauta songon nahi nati dakon ni dongata saha porsial disadok portibion rap mahitamadok au porsia di debata jahuba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mopa langit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai imana tubun nisi Maria nagabe-gabean siato di perbadia adorang sohabubuan ido tuhata natumaun na bernit di panguhuman ni silatus namate terpajal doi bana di hau pinar silang na tuat tuban watoru dung ditanom namula mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahudul siamun ne debata jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disibai bana paimala sogut tu tanaon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsia diton di perbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doh dihasani dosa doh dihatain namadok mula mangulu dosogut daging ni halak nang mate dohot dihanguluan nasora sudah.
Tapi kema tik-tik nama saya di Huriata. Tikting nama ragam, nama sa dohot nanaing pamasao di Huriata. Parjulu, guarni minggu ta saderion ima minggu palimahon dung trinitatis. Paduahon parmingguon. Hobartu izin ni hinaruarhon ni pamarenta kota Tangerang. Nunga di patupa Huriata parmingguon di bagasan gereja mulai tanggal 5 Juli 2020. 2 hari parmingguon. Ima parmingguon parjulo masuk pukul 8 WIB mar hata Batak. Dohot parmingguon paduahon masuk pukul 10 sada marhata Indonesia. Hobbar tusi sada mardala do parmingguon songon nasomal. Na paduahon asa jolo di pasuraton ruas nanaing parsidohot marminggu dirina tu situawik. Tolu masohot majolo napasahaton kur di parmingguon. Opat ganum ruas na marminggu di gereja ikon memakai masker pesel na pinarade ni ruasi sadiri untuk tu hatotuon nang tinatopon ni panitia. Patuluhon partangyangan di partikian new normalon di patupa Huriata do partangyangan wik na di patupa ganup hari Kamis masuk pukul 10 siawib. Jala di hari Kamis tanggal 10 Juli 2020 wik sada wik 2 dot wik tolu ma nagabe bolahan amak naikon parsidohot tu partangyangani sopola mangurai ruas ni wik na asing parsidohot. Sinosohon tu sude situa asa parsidohot tu partangyangani. Tu akaruas na patupahon partangyangan di Jabunabe hotdo dihobasi marhite live streaming. Pawaton sermon parhalado. Sermon parhalado di patupa di hari Jumat tanggal 10 Juli 2020 masuk pukul 10 waluib maringanan di gereja. Jala masohok ma sermon marhite Zoom. Palimahon pamurion pat ni natoras ni parguru nama katidakon haporsyaon. Sadarion Minggu 12 Juli 2020. Patu paon ni parguru makatidakon haporsyado pamurian ni pat natoras nasida. Masuk pukul 10 opat wib maringanan di gereja. Paunopon maka tidakon haporsyaon dohot parpadanan nabadia. Di hari Minggu tanggal 10 Juli 2020 patu paon ni huriado ulaon pakubasion maka tidakon haporsyaon tu 80 tolu halak dakdanak parguru naung marsiajar di bagasa tahun ajaran 2010 sia 1 2020 di bagasan 2 parmingguan pukul 8 wib dohot pukul 10 sada. Jala diuduti pakubasion parpadanan nabadia tu akan naung maka tidakon haporsyani rap dohot natorasna. Papituhon padidion nama godang. Di hari Minggu tanggal 10 Juli 2020 di Patupa di Huriado pakubasion padidion nama godang tu 2 halak anak kon ni ruas di bagasan parmingguon pukul 10 sadawib. Pawaluhon parguru khusus di Patupa do parguruan khusus tu anak kon ni huria nakarejo di luar kota. Dibuka pendaftaran mamuka di hari Senin tanggal 6 Juli 2020 di kantor ni huria. Pasiahon periodisasi seksi-seksi. Domu tunaung marujung periode ni aka pengurus seksi. Patu pauma aka rapot periodena mamuka siang tanggal 12 saat rodi tanggal 10 Juli 2020. Ima naparjolo seksi sekolah minggu
merapot di hari Selasa tanggal 14 Juli 2020 marhite Jum. Napa duahon seksi Naposo Bulung hari Selasa tanggal 14 Juli 2020 di gereja. Patuluhon seksi perempuan hari Selasa tanggal 14 Juli 2020 di gereja. Napa paton seksi ama hari Kamis tanggal 16 Juli 2020 di gereja. Napa limahon seksi-seksi Dewan Marturia hari Kamis tanggal 16 Juli 2020 di gereja masuk pukul 10 pitu WIB. 10 rapot periodisasi fungsionaris Suria. Domu tu naung marujung periode ni fungsionaris Suria, patu paon ma rapot periodisasi fungsionaris ni Huria di hari Jumat tanggal 31 Juli 2020 masuk pukul 10 siawib maringanan di gereja. 10 sada pajakonon situa. Di hari Minggu tanggal 26 Juli 2020 patu paon ni Huria ma panjakonon situa maradupun 10 tolu halak calon situan naung marguru 2 tahun lilingna. Domutusi di patu pado gladi bersih di hari Sabtu tanggal 25 Juli 2020 masuk pukul 10.4 WIB maringanan di gereja. 12 Nasorang di hari Sabtu tanggal 27 Juni 2020 di basa-basaho debatado sadada danak boru di keluarga ni amata Juinson Sitanggang dot inatai RK Junita boru Sipayung sianwek pitu energi 10 pitu sada kosong pitu sia hipasdo dak danaki suang songoni natorasna 10 tolu ruasna tabba sadarion Minggu tanggal 12 Juli 2020 nunga gabe ruas ni huruat tabe keluarga Charles Manalu inatai Amina boru nababan rabdoh 2 dak danak narosian HKBP si Manguban resort si Manguban distrik 2 Silidung maringanan nasida nuaeng di Jalan Panglima Polim RT 07 RW 05 klaster Geraha Pertama Permata Poris WIK 25 energi nasida 20 sada tulu walu opat ruas napidawik mamuka sadarion Minggu 12 Juli 2020 nunga pidawik keluarga Simpson Pasaribu inatai Rostina Boru Panjaitan sian WIK diaspora gabi ruasni WIK onom maringanan di Jalan Abdul Rahman Saleh nomor 30 sia Jurumudi Kecamatan Benda Tangerang. 15 ruas Namonding Perjulo nah di hari Rabu tanggal 7 Juli 2020 nunga maruju nguluni inata Rugun Nopalina Hutagalung umur 32 tahun nah hina baluhon ni amata Octavianus Sitopul namanya dikod 2 halak boru dak danak boru ruas ni WIK 12 napa duahon nah di hari Kamis tanggal sia Juli 2020 nunga maruju ngulu ni inata Nani Samaria Panggabian umur 47 tahun nah hina baluhon ni amata Budiman Situmorang namanya dikod 2 dak danak bawa sian ruas ni WIK sada. Songonima tikting namasa di Huriata di Bagas Minggon molo atung adong nasalah panuratan buima di konfirmasi tu sekretariat ni Huriata manang tu situa WIK Horas. Tapasahat mapiliata pilihan sada A dohot pilihan sada B marede mahita sian buku ede nomor 672 ayat sada sahatu ayat tolu. Godang setutu ulah
Saya patuh damai Allah di Tuhan, semua kirim balas na Tuhan. Debata demarni dan nadi ulangi, maka ada pergi ini. Suara itu hatai romaholas manang rohani satai kepotong hatani Tuhani maka rahonjol mati Tuhani sapatu damai Allah di Tuhani sopa kirim balos na Tuhan debata demardi dan nadi ulangi maka ada pergi Saudara diri buat hartani Tuhani sayuru pinapogos naman jamoli asaratu Yesus Tuhatai sabatu paman Allah di Tuhani sopa kirim balos sa Tuhan debata demardi dan nadi ulangi tanpa ada perdueni. Allah kan ayat sadar. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madita saluhut na. Horas. Songoninan sude akaruas na hinaholongan natongon beribadah di bagas na dabe na mangihuton ibadahon secara live streaming. Horas ma tong hupasahat tuhamu saluhut na amang dota mudainang songoninang akayana kon nami remaja na posobulung. Horas ma dihamu akana di bagas na be.
Hurian itu hatta nahina holongan di Tuhan Yesus Kristus di minggu tasadarion ima minggu palimahon dung Trinitatis turpuk jamita dihita ima natar surat di Evangelium Lukas mamukama di biddu onom sian ayat 30 sia rodi ayat 42. Lukas onom ayat 30 sia rodi ayat 42 hujahama tuhita saluhutna amang nami dot inanami na adong di bagas coron songoninang di bagas tabe. Jala dihatahon do nang upamaon tunasida tung tertogu nama pitung madongan na nama pitung di dalan darap tergodung ma nasida duaca dada sumurung sesean sian guruna naung sun denggan doganup molodosson guruna ahama pola pabereng-berengonmu silbak-silbak na di mata ni donganmu iya nasatiang na di matami dang dia toiho atong tung dohonon mo ma tudongan mi wahu upat majolo silbak-silbak na di matami anggia hape nasatiang na di matami dang di idaho ho pangaci jumolo maupat tiang isian matami dung pei asa pikironmu manang beha pangupatmu di silbak-silbak na di mata ni donganmu ima sahatna hombartu tema manang topik minggu tasadarion amanami dot inanami ima rikodi gumuruhon pangatusion rikodi gumuruhon pangatusion molo di hata Indonesia cintailah pendidikan nenate di son Jesus lau mengajar tu akasiseana asa olo nasida mengupgrade meningkatkan kualitas diri tarlumobi ma di haporseaona di partodiona jadi ada orang di turpuk tahun molotajah sian ayat sada di turpuk tadi minggon sian bidu onomi on perdebatan antara Yesus dan orang-orang Farisi. Di dalam perdebatan itu Yesus mau mengajarkan hal-hal kepada muridnya untuk mereka mau membenahi diri marsiajar nasida marhite-hite hata ni debata asalam denggan asalam tikos parngoluonna namar Tuhani. Dang hola numbota sasabing nasida tidak hanya cukup tahu tetapi mereka harus mengerti dan melakukannya. Ape mulu tapayuti turpugo namanginang jala mulu taboto halak parisei akasi boto surati namano do nasida di akapatik di akahata ni debata na ginuruhon nasida anggo halak si boto surati tahan do nasida martangiang marjongjong tahan do nasida majaha bukui marjongjong mano do nasida pistar do nasida alai dang malo nasida mangulahon hatai hobar tu holong ni rohani debata. Inilah yang mau dikritik Yesus kepada orang-orang Farisi yang selalu menyalahkan apa yang diperbuat Yesus. Itu bahan didog di ayat sadai di ayat 30 siai amanginang masuk tu di ayat parjolo diturpuk tasadarion ima tung tartogu nama pitung madonganna nama pitung di dalam da rap targodung ma nasida. Bagaimana orang yang buta bisa menggendong saudaranya yang buta? Tidak mungkin. Naneng dohonon na dison molo nasida akasisianai mereka harus meningkatkan kualitas hidupnya. Asa pistar nasida mangulaon hatani debata jalaboi manasida gabe pangajari menjadi teladan
molo oto do nasida naneng dohonon na dison oto manang na mapitung amanginang, artinya dia buta secara rohani, bukan buta secara jasmani. Rohaninya tertutup kegelapan, tidak bisa melihat kebenaran Tuhan. Jadi molo sisianai didok asa marsiajar nasida, asa pistardo nasida mangatusi jala malo nasida mangulahoni di parngolona si ganup hari. Boy mana sida gabe guru, ya? Karena nggak mungkin orang bodoh mengajari orang lain. Dan mungkin umalo sisean sian guruna, benar kan? Tidak mungkin murid lebih pintar dari guru. Dari mana dia berguru? Pasti dia punya guru. Jadi guru itu harus lebih pintar, harus lebih baik dari yang dia ajar. Walaupun pada saatnya murid ini bisa sejajar pengetahuannya dengan gurunya. Jadi ikon maludu nasida, ikon togudo hapursian nasida, asa boy nasida gabe guru tu aka umaliang, tu aka jolma. Nah adong di sekitar mereka pada waktu itu. Damang dainang dotamu aka ruas naposo na hinaholongan ni tuhatta. Orang buta dia tidak bisa melihat dengan jelas. Buta rohani tidak bisa melihat kemuliaan Tuhan dengan jelas. On manana yang disoroti marhide-hide turbuk tahun. Ketika dia tidak bisa melihat dengan mata rohani, maka dia tidak bisa melihat kemuliaan Tuhan. Sarupa mai amanginang di bagasan ngolut tahun ikon patar do sude dang boy satonga teh ikon jelas do pangutusyota jala marhite-hite hapor syota tatusi holong ni rohani di bata adong matuluhala nama pitung satabi amanginang dibuan manasida tusada binatang targor may gajah didokma sahalak maniop patna. Oh gajah itu panjang keras seperti kayu alapak na itiop sahalak nari itiop ma pinggol na. Oh songon do HP gajah bulak songon aduri. Nah sadanari satabi itiok ma ihur ni gajah. Oh songono do HP songon sapu ijuk do HP gajah. Mereka mau mengatakan kebenaran sesuai dengan apa yang mereka rasakan, apa yang mereka bisa jamah. Muluma mereng dang boya teh. Alaisian rabaan mereka mau mengatakan. Apakah benar demikian Amanginang? Tidak. Gajah tidak bulat, keras dan seperti kayu. Gajah tidak lebar seperti anduri atau tampi. Gajah tidak seperti sapu ijuk. Tidak, gajah itu tidak seperti itu. Tetapi bagian dari gajah itu sudah mereka katakan. On mahasitongani dan boi satonga hita mangida manginang. Ikon sude doi di padomu asa boi pangatusioni tikos. Hata ni Tuhani. Poda ni Tuhani ikon boy do taidai secara keseluruhan. Apa yang dimaksud Tuhan di dalam kehidupan kita bisa melihat itu secara keseluruhan. Dang satonga. Alani ido amang do dainang nahina holongan. Dang tartogu nama pitung dongan nama pitung. Kita harus berhikmat, kita harus lebih pintar supaya kita bisa membawa orang selamat, supaya kita bisa membawa orang ke jalan yang benar. Di ayat 40 amanginang nahina holongan nakin nungah patorang saotik ima, murid itu pasti tidak lebih pintar dari gurunya. Dalam arti setiap kita harus belajar. Itu hobar tu topik ini minggu ta sadarion. Rikoti gumuruhon pangatusion. Setiap kita harus belajar. Kalau pepatah Indonesia mengatakan pengalaman adalah guru yang terbaik.
Hidup ini adalah perjalanan proses pembelajaran bagi setiap kita manusia. Olan horbodo atau binatang yang tidak punya pengertian akal budi yang jatuh ke lubang yang sama. Ngolo ngajok-jok tad bolus sadadalan, ngata boto adong sega di sini adong mungkin tak bolus ya nibe. Pasti kita tahu mencari jalan lain. Oh, di sini rusak. Ya, jadi pengalaman adalah guru yang terbaik. Pengalaman membuat kita semakin pintar. Alani damang dotamu dainang maride-hide aka pengalaman ni hidup. Pengalaman ni ngoluta ikon lamtang do hapor sehota. Dan gabe kelemer-kelemer, makin lemas, makin layu, tidak. Tetapi kita harus semakin dewasa di dalam iman, semakin kuat, semakin berani menghadapi tantangan kehidupan. Di ayat 40 sahat tu ayat 42 nakit imma taringo tu panghumi, ya, menghakimi. Eho pangaci, hei kau orang munafik, katanya amanginang. Marhite hiteon sian ayat 40 rodi 42 kita diajak untuk bercermin tatadama dirita isedohita. Siapakah aku ini? Pantaskah aku? Layakkah aku? Kalau kita lihat umur ado hita mengkoreksi jalagabe manguhumi tuak kadongan daripada mengoreksi diri sendiri. Benar kan? Umurado hita mengidah hahurangan idongan daripada mengidah hahurangan tasad diri. Ido bain dokter bukon nasa silbak imata ni donganmu boy di idaho alay nasa tiang na di matami dang di idaho tohodoi. Kita lebih gampang menghakimi orang, lebih gampang menilai orang daripada menilai diri kita sendiri. Marhide-hide turpuk taon amanginang diajar dohita asa marguru hita tuhata ni debata asa tasulikit dirita buhado pangutusyota tutu dohita nung ngasitong hita dihasitong atai. Apakah kita sudah benar? Apakah kita sudah baik? Mari kita belajar amanginang. Tidak ada manusia yang sempurna. Tidak ada, dong hita nasikop. Semua kita punya kekurangan dan kelebihan masing-masing. Tentu yang Tuhan inginkan setiap kekurangan dan kelebihan ini kita boleh pakai untuk saling melengkapi satu dengan yang lainnya. Damang dotamu dainang nahina holongan. Komunikasi yang baik pun ini bisa memperbaiki hubungan. Demikian sebaliknya. Komunikasi na hurang denggan pe boy do gabe manguhumi hita tu dongata tohodoi isarana isa datiki adong madongata kan adong madongata on burjuhia do dongatong dia ramah rajin senyum baik pokoknya kalau datang selalu ceria isa datiki pajumpa hita doho ibana Peter tabereng buhina sip buhina herana pokoknya nggak berekspresi tubuh mah di bagasan rohatta torarong mamanghumi di rohatta nama huwa do ulaning nasogo do rohana tu au na lagi muruk do ibana do naing salak kutuson ya kan kita mulai menilai dan bahkan mungkin bisa menghakimi di dalam hati kita. Alay amang do tamu dainang sugut nai di bereng mak lau madongan naon tu klinik dokter gigi dia tu si ma oh HP na tu kolon do mulu tu kolon malas do makatai kan itu teh dia bilang tari dah mu mekelala ni maskeria teh oh lo HP na tu kolon do dongan naon jadi hal komunikasi pun bisa membuat kita menghakimi orang lain. Alani idu ikon marsiajar do hita marite hite hatan di debata asa marbisuk hita mangatusi parnguluton asa unang murah-murah hita manghumi ati amanginang marite hite hatan di debata di jauh
dohita asa marsayajar di hasitongan ni Tuhan ni. Adik pesipata hasitongan ni menyakitkan. Kebenaran itu terkadang sangat menyakitkan. Kebaikan belum tentu membawa kebenaran. Toh doi. Kebaikan belum tentu membawa kebenaran. Isarana misalnya, adong masalah panako, iba isagi mahasil takwan naon. Seorang pencuri membagi hasil curiannya kepada temannya, sesama pencuri, dengan doi dinasida. Itu baik menurut mereka. Alai sitong doi, tikos doi, dengan doi. Tidak. Kebaikan menurut mereka itu bukanlah suatu kebenaran. Ya, jadi kita tidak boleh memaksakan kebenaran kita, kebaikan kita untuk hal yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Kadang untuk mendapatkan suatu kebaikan, satu kebenaran, kita harus mengalami satu kesakitan. Aladang sudah dengan, dang sudah sesuai dohot pikirata. Isarana mulu adong dongan nama mudai hita, terpitoraci dorohatla. Tornita do, torboha roa malom, torboha roa berjung. Dang tarajumi holong nasiad dong hatai. Apa maksudnya asa unang kita tidak terujun supaya kita tidak tersandung, supaya kita tidak celaka. Mungkin dia memberikan nasihat kepada kita. Kebenaran itu kadang menyakitkan, tapi kita harus mau merasakan rasa sakit untuk sampai ke satu proses di mana kita menjadi orang yang benar. Amin. Alani ido damang do tamu dainang nahina holongan. Dang adong hita na sempurna. Ido na didok diturpukon, didok Yesus marhite-hite, eho pangaci. Tu halak parisei naneng dohonon na unang nasida menganggap dirinya lebih hebat. Alamalo nasida di hata ni Tuhani majahabku boloni dohot akapatik ni halaki nama ratus godang nga. Mereka menganggap dirinya lebih hebat, mereka menganggap dirinya lebih pintar dari orang lain. Ho pangaci, kau orang munafik. Untuk apa kita baca firman Tuhan? Untuk apa kita bersekutu di gereja? Untuk apa kita bernyanyi memuji Tuhan? Tetapi di dalam kehidupan kita, hidup ini hanya makosomi, menguhumi, merendahkan orang lain, tidak ada gunanya. Itu yang mau disoroti oleh Yesus. Tapi biarlah hidup kita ini terus mendatangkan sukacita dan menjadi berkat. Kalau setiap kita tidak boleh menonjolkan diri kita, maka kita akan menjadi orang yang rendah dan mau membuka hati menerima didikan dan pengajaran Tuhan Yesus melalui firman-Nya. Firman Tuhan mengajar kita menjadi pribadi yang kuat, menjadi pribadi yang berhikmat di dalam hidup ini. Molo burju dang berarti oto. Walaupun terkadang tidak masuk akal. Ada orang naik motor, kita dilomba dilewati. Molodang marbisuk ibana. Tor adong do hata-hata naso perlu otonion terus menghakim, bahkan yang lebih kasar dari situ mungkin mau keluar dari mulut orang yang tidak berhikmat. Alai akahalak namar bisuk na diajaran ni Yesus Kristus marhide hite hatana ikon marlabo ni raon satabi na ci do rasyu beonna to hema nanaing satabi naing seorang nama raya nakon ya udah positif aja kan gitu ya. Itu orang yang berhikmatnya seperti itu. Orang yang berhikmat tidak membaksakan kebenarannya. Satu waktu kita naik sepeda motor, motor hita di dalat tadangi Roma truk manang bis ibu madalat tak mungkin dia menyalip, dia datang ke depan kita. Ini jalan kita sudah benar. Kalau kita memaksakan kebenaran jalan kita, pasti kita ditempatkan.
mana masa manginang mati kita. Tapi firman Tuhan mengajar kita untuk berhikmat. Kebenaran firman Tuhan mengajar kita untuk tahu mengambil jalan yang baik. Tentu kita harus menghindar. Kalau ada truk yang datang ke jalan, sekalipun kita benar, saya di jalan saya kok, kau yang salah truk, kau harus berhenti atau kau harus menggeser. Ini jalanku. Gak bisa manginang, kita harus pergi. Hidup ini seperti itu. Kita tidak bisa menonjolkan kebenaran kita. Kita tidak bisa menganggap diri kita ini lebih hebat. Tapi biarlah kita terus lebih merendahkan hati kita. Supaya firman Tuhan, Yesus Kristus Sang Guru Agung mengajar kita di dalam kehidupan kita. Unang mahita manguhumi di ngulut tahun. Mari kita selalu merendahkan hati kita. Media sosial kita pakailah untuk hal-hal yang positif, hal-hal yang baik, yang membuat orang lain bersuka cita, yang membuat orang lain merasa terberkati. Apapun situasi hatimu, bagaimanapun sedihnya, bagaimanapun sakitnya pergumulanmu, gak usah sampaikan di Facebook itu, gak usah sampaikan di media sosial itu. Gak perlu dunia ini tahu penderitaanmu, amanginang, gak perlu. Alu-aluhon mah itu Tuhani. Karena dunia ini tidak bisa menolongmu, tetapi Tuhan bisa menolong. Semarah apapun hatimu, sebenci apapun kau kepada orang lain, tidak usah sampaikan itu kepada dunia ini. Karena dengan begitu engkau sudah merendahkan dirimu. Songon itu HP pangalawan nih. Itu kasar me. Ketika kita meluapkan amarah kita ke media sosial, pada saat itu kita sedang menjatuhkan diri kita serendah-rendahnya. Karena itu mari kita mengendalikan hati. Berhikmatlah memakai media sosial. Jangan saling menghakimi satu dengan yang lain. Si anu songono doi, iro si A tu si B. Ro si B dok tu si C. Ibu tahu do si C songonon. Tu si A songonon ina. Roma tu si C. Si B songonon. Hala kona to lu. Ala ditiki paju pahala ki disaratiki. Foto dulu kita foto-foto. Cekrek. Marcel pihak lagi. Apa dibudi lagi marsiataan. Marbisuk mahita manginang. Tapak kemana kemajuan teknologi ini untuk kebaikan, untuk menjadi berkat bagi semua orang. Marhite-hite hatani debata di jauh dohita asa marholong ni roha. Pistar hita kita menjadi orang yang cerdas di dalam beriman kepada Tuhan. Hidup yang penuh hikmat. Tuhan memanggil kita untuk bertumbuh dan berbuah. Hupilit hamu asa marparbue jalamian parbue munai. Imana di Yohanes 15 saplonomi. Kita dipilih Tuhan, bukan kita yang memilih Tuhan. Dada hamu nama milik awale audo nama milik hamu ina Tuhan Yesus. Supaya kau menghasilkan buah dan buahmu itu tetap. Apa itu amanginang? Serep niroha panadayon diri olo marburu olo marsiajar marhite-hite hatan di debata asa lemar bisuk taguruhon mahatan di debata marsiajar mahita huedeo ma buku ende pituras 27 tu hita saluhna ngalele ngaudang marjamita ijoloni ruas songonon bikin dulu bang 727 ayat 1 ya. Songonon di dok Tuhata Yesus audo nama milit hamu asalamu namar parbue jalamian parbue munai upadiri asalamar jalamian parbue munai
sata tapauba marohata tapelehon mana sadirito ban pilihan na mangahulu na badia dituhata na hinalomohon idibata. Tapau ba marohata olo mahita marguru sian hata ni Tuhani marguru tu Tuhan Yesus Kristus ima yang menjadi guru agung bagi kita orang-orang yang percaya. Tuhan memberkatimu. Amin. Mau lihat tema ali Tuhan dihatam namar saringar dihami di bagasan sadarion. Tuhan nungantung macetakas di podahoko tuhami. Asa marguru hami Tuhan tuhatami. Asalam malo hami madalani aka ari-ari ningulu nami. Asalam tang toguha porsion nami. Molotung pegodang aka siboluson namasa di parngulon nami. Asalam marserep ni roha hami Tuhan. Lau mangyuton ho jala mangulahon hatami dingulu nami si ganop ari. Pasu-pasu masaluhut na ruas ni huriam napungu di ingananon. Songoninang sudah ruas ni huriam na beribadah di tonga bagas nasi dabe. Homa Tuhan na mangalehon di hami saluhut na haipason. Haguguon dohot akalas ni roha. Parbinotoan nasi tong nasian hoy Tuhan. Asala margogo hami. Lau manguduti akka ulaon nami si ganopari. Lehon di hami saluhut na habisuhon Tuhan. Asala marbisuk hami Tuhan. Lau mangadopi akka parukilon ningolo nami. Aliamang pardenggan basa martangi yang hami tu sudah ruas ni huriam nasoboi rap dohot hami marpungu di bagasan parmingguon nami baik di bagas joromon songoni nang di tonga-tonga bagas nasida hinor honi aka persahiton namar sahit nasida Tuhan peak di rumah sakit ale Tuhan upasaat hami manasida tuho asi maroham di bagasan haserepon ni roham mangido hami Tuhan ape humatangamu nalabohi madaoni pamatang nasida asa taruli hai pason nasida songoni nang akaros ni huriam na di bagasan pemulihan na dito nga bagas nabe tipde rab do tahami di ingananon homa Tuhan na toktong lam padiposon hai pason nasida di bagasan nguluna asala margogo nasida saluhu na Tuhan laho mangulahon aka ulahon na si ganop ari. Mau lihat ma Tuhan martangiang hami di bagasan sadarion tu akar ruas ni huriam natongon di bagasan habot ni roha hinorhon ni partinading ni keluarga ina na inaholongan ni roha nasida di tonga bagas nasida keluarga si tompul dohot keluarga si tumorang Tuhan apuli maroha nasida pargogohi nasida Tuhan lau mangadobi aka parukilonon patudu dalan las ni roha di nasida tujulan yang narion pasu-pasu ma ngulu nasida songoninang sude aka ianakon na pinalumehonmu di nasida mau lihat upasat hami di ho Tuhan mau lohu begi hami berita las ni roha di tonga-tonga ni huriamon di sude aka pasu-pasum na jinalo ni ruas ni huriam oh ma Tuhan na mamasu-masu aka ruas ni huriam aka kelahiran dohot aka pamasu-masuon nung mardalan do denggan di tonga-tonga ni huriamon ale Tuhan tuhoma upasat hami pamujion ni rohanami songoninang las ni rohanami tu aka amanami inanami songoninang aka yanakon nami na marulang tahun tongon di bagasan sa mingguon baik ulang tahun kelahiran songoninang pernikahan nasida oh ma Tuhan nama nabay aka las ni roha di nasida ganup keluarga songoninang marsada-sada asa lamar las ni roha nasida lahu manguduti akka ngulu nasida jala terpasu-pasu nasida di nguluna mau lihat Tuhan upasat hami mapakobasion di tonga-tonga ni huriam asiroham Tuhan urupi jala pargogoi hami akan apa somon lau makobasi huriamot Tuhan
di sude aka media songoni nang di tonga-tonga aka huriaon o Tuhan homa na parbisuhi hami laho makobasi saluhutna di bagasan hasitongan nasian hoi songoni nang aka haipason dohot aka lasni roha di amanami inanami parhalado homa Tuhan na mangalehon tu nasida asatong nasida margogo laho mangulahon aka ulaon na di tonga-tonga ni huriamon. Mauliate maali Tuhan upasat hami masude keluarga nami na jonok nang naholang sian hami akayanakon nami homa Tuhan na mamasu-masu jalan marmudu-mudu nasida songon pamasu-masuonmu di parnggulon nami saat di homa ali amang daging dohot di nami homa na mandongani hami toktong di bagasan Tuhan Yesus Kristus asima roham di hami amin. Marede hita sian bukuende nomor 425 ayat sada dohut tudutna huhut mata pasahat peliata tutuhata. Tatangya ko mapeleata martangiang mahita. Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo-haroroan ni saluhu silang leo na denggan dot nasa ulibasa na mauliutus.
Upasat hami masian na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutchos di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Sa uparasya kami peleanon. Pati bulho na rajaon mo dito nga tongan ni Huriam. Dohot di porti biyon. Buhay maruhan namin marhite-hite tondim. Asalam utanda hami godang ni silon lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarno. Say Roma harajaon mo. Say Saut Malomo ni Roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu panghujunan. Palua mahami siyan pangago. Mulak mahamu di bagasan damai calo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala dipasaorhon madamena tutondim. Selamat hari Minggu horas madida saluna pangido hami ma asara hudul mahita amanginang diatur hon panitia ma par kaluartasian bagas coroon horas madihita.